Hello guys, welcome back to my another video, and today I'm at Farmers Hostel, that is in Medziphema. We are here to attend the Thanksgiving program. Because of, you know, etu mohan la Ward 7 la candidate ULB election karne, tai uncontested, tai jiti jaise. There is no opposition. Etu karne Thanksgiving program di ase NDPP khan. To stay tuned and watch the video till the end, guys. So guys, I finally reached the location. This is the Farmers Hostel. It's a Ward 7 Thanksgiving program. NDPP la ase, guys. It's my father, my mother, my parents. So guys, this is the venue location for the Thanksgiving program, and this is Farmers Hostel. It's in Medziphema, and we are here. Enika howa nimite time olop age piche hoi jai ase. Hoile bi sobse age Isor ke dhanyabad di ase. Din enika howa toh ek kisim toh blessing ase. Bishi gorom hoile bi bohibole naparibo. Hoile bi right time te din bi bhal hoina ama khan ke program lobole enika dia nimite etu sob Isor la blessing ase koina etu Isor ke dhanyabad di ase. Ama khan aji la program te, aji ami khan Thanksgiving program, victory program, ami khan la Srimati Seiwino Vitso Nakro ami khan la elected member la aji program la te apni khan kiman jon ahise? Village pra chairman pra loina, village council chairman pra loina, apni khan dangor chutu khan kiman jon ahise? Political leaders khan, sathi bhai khan, aro ama khan morom kura ama khan colony manu khan kiman jon ahise? Sob ke bi khushi pra welcome kuri ase. Etia ama khan la hate program thakibo sob la hate. Etu pra moi ama khan time bi save kuribo nimite program tu nopura hoi jabo. Aro ama khan sida program te jai jabo. Ama khan program te jabo nimite moi respect kuri thaka ama khan la ENBC, Eastern Nagaland Baptist Church Pastor Matsing Lemter ke tai ke invocation pratna tu time tu lobi koina ama khan pastor ke time di ase. First of all, Isor laga kotha para hi, Isor laga bacha khan ekbar please kuri kena prarthana shuru kuribo. Psalms number 117, enika Isor kotha para ama khan opor te punchai di ase. Praise the Lord, all you nations, exalt him to all you peoples. For great is his love towards us, and the faithfulness of the Lord endures forever. Praise the Lord. Isor laga presence te ama khan awaz nolai kena mon bhitor te prarthana kura time te ama khan sob laga behalf te ami awaz ulai kena prarthana kuribo ne. Hallelujah. Prithibi manu opor te morom kura Baba Isor, aji laga din te enika laga samai bhal ama khan opor te punchai dia nimite bi Baba, apuni ke bishi khushi dhanyabad punchai di ase. Baba, aji etu laga time te etu jaga te ama khan laga ward chairman para loi kena chutu dangor public kiman jon jama kuri kena ase. Etu kotha dusra nimite nohoi de. Hoile bi Baba Isor laga kam bhal tu bhabana kuri kena, apuni ki mon ekta hoi kena, atma ekta te vishwas dangor rakhi kena, apuni laga mahima, apuni ki mahima punchai dibole nimite, apuni ki, apuni laga naam uthai dibole nimite hi ama khan ahi kena ase dei. Baba Isor. Aman kite, aman la pastor ke lagibo, pastor to hodai ready thaki kena, ahi kena tai la blessing aman ke dibole ready thake. Etu nimite pastor ke bishi thanks di ase. Isor para apni aru apna family opor te morom aru bishi kuribole dibo. Etiya ama khan next program jai jabo. Next to ama khan la welcome address, Ward 7 advisor N Lutha, taike time di ase. Respected Ward Chairman, our program leader, Shri Atuvi Sema, aro Shri Kichalito Chiki, Ward 7, Umthane Uladai, aro respected Pastor Majang, ama khan general public, Ward 7, aro elders khan, kiman jon yate, Madam Sevi no, unopposed elected members, Ward 7. Tai laga program te ahi kena ase. Apni khan sob logote respect rakhi kena, on behalf of Council Ward 7 aro general public, welcome dangor kuri dia ase. Shri Yakho Kochi, Chairman, Mizma Village Council and his team, GB khan, aru public khan, amar Mizma Village pra kiman jon ahi kena ase, apni khan logote bi warm welcome kuri ase. Apni khan ahi kena, ama khan Ward 7 te morom dikhai kena cooperation enaka dikhai dia pra, general public of Ward 7 aru council nam pra ekdom khushi aru warm welcome kuri dia ase. Aru amar yate NDPP party workers are led by Kaspanyut AC, Shri Khekiwa Yimi, AC President, kiman jon NDPP party workers, tai pra lead loi kena ahishe. Apni khan logote bi respect rakhi kena warm welcome kuri dia ase. Aru ami respect kura Women Central Wing General Secretary Miko Zomeno khate tai bi ama khan logot ahi kena ase. Tai bi ekdom warm welcome kuri dia ase. Aru yate amar Mezima town te NDPP candidate kiman jon ahi kena ward behalf te ama khan logote program te enaka thaki ase. Apni khan logote bi respect rakhi kena warm welcome kuri ase to program te. Aru etia ama khan yate kinoko hoina kunba toh ward ward te ekdom dangor camping ki ki kuri kena ja ase. Hoilebi ama khan toh Isor morom pra amar Mezima Village Council level pra ama khan ward 7 ke ekdom tai khan bacha nishina morom kuri kena ama khan ke tok nidi kena enaka unopposed elected kuri dishe, tai khan logote bi bishi thanks di ase. Apni khan pra bhal leader chuni kena ama khan ward 7 ke dishe, ama khan bi tai ke respect rakhi kena, morom kuri kena, sob te support kuri kena jabo koi kena apni khan logote bi etu janai di ase. Ama khan etia unopposed elected member of ward 7, tai laga family background toh ami nokoile bi apni khan sob janibo. Hoile bi konba toh najania thakibo. Etu nimite tai laga baba hoile bi late doctor, nam toh ami najane, maaf kuri dibi. Etu thakise, doctor thakise. Aro tai laga ama toh Madam Afli. Etu toh sob manu janibo. Etu nimite bhal family background pra ahi kena ase. Ama khan ami akha ase, tai pra 5 years toh ward 7 nimite khushi din te hoile bi, dukh time te hoile bi, tai pra bhal pra lead kuri na jabo koina ami akha ase. Ama khan etia etu saile toh all Nagaland Total 523 candidates khan ulaise etia at present, Nagaland State Election Commission report hisab te. Aru tate pra 64 unopposed candidate ulaise de. Tate ama khan Medziphema Ward 7 bi ekta lucky ase, eneka bhabi ase ami. Etu nimite, etu khan kura homo te 45 candidates to amar ruling government NDPP pra win hoi kena ase. Etu nimite bishi khushi ase. Etia ki ki hoile bi ruling pra kura nishina to dusra to kuribo naparibo. Ami dusra khan ke condemn kura nohoi. Hoile bi amar ruling NDPP ticket loi kena amar Medziphema Village Council pra bhal candidate chuni kena dise. Etu nimite again and again tai khan hoile bi bishi khushi janai di ase. Etia ami respect kura ase Akho, Kuzu tai logote GB aru VC member kiman ase ekbar khara kuri na dikhai dile hobo. Kile mane chairman etia amar MVC chairman to kunba to najane. Etu nimite ekdom young, energetic chokra ase. Ekbar apni aru team khan ekbar khara kuri dile bhal hobo. Thank you. Aru yate amar Medziphema town te NDPP candidates kiman ahise morom para ekbar khara kuri kena dikhai dile bhal hobo. Program tu hoi jaise. Aru party workers kiman ahi kena ase, on behalf of Honorable MLA Shürhozelie Yhome, ekbar khara kuri kena dikhai dile bhal hobo. Oh, thank you. Apni khan koa nishina sob kiman ama khan ke concern hoi kena etu program te Thanksgiving aru victory program te ahi kena ase. Sobe Isor ke bless kuribo dibo. Aru lastly, etu last hobo. Ami respect kura koa nishina unopposed Madam Seiwinhu Yitzi Nakro. Aru tai laga husband, respected Hatsi Nakro, tai khan para ekbar yate ahi kena khara kuri dile bhal hobo. Ama khan, on behalf of general public Ward 7, aru council phale para a token of love and support ekbar dikhai dibole mon ase. Etu para morom para ahi kena duijon khara kurile bhal hobo. Respected Chairman Sera Dukra dile bhal ase. Candidate ke first dibo. Aru mota ke nidile nohobo. Okay, okay, okay. Thank you so much, sir. Etia amar 5 years to tai duijon para ama khan ke lead kuribole ase. Khushi te hoile bi, dukh time te hoile bi. Kile mane mota maiki to mota para support nokorile nohobo to. Etu nimite respected sir para hoile bi, ki ki time te hoile bi, Ward 7 laga dukh sukh time te hoile bi, khushi din te hoile bi, tai logote cooperate kuri kena, ama khan etu logote milai kena, Medziphema town Ward 7 to dusra ward para bi bhal etu logote cooperate kuri kena, morom para lead kuri jabi koi kena, etu janai di ase. Thank you. Thanks di ase, tai aru tai la family ke bi, hodai Isor para morom kuribole dibo. Etia ama khan next short speech te jabo. Short speech te tai khan naam tu charta pasta ase. Hoile bi age ama khan respect kura Medziphema Village Council Chairman Ako Kutso ke age time di ase. Sobse age te Isor ke dhanyabad di ase. Aji victory celebration program te ami ke time dia karne ami khan laga Madam Sevino aru tai la family ke bi thanks janai di ase. Ami program te ami ke khata speech koine dise, kintu ami olop lamba jaile bi apni khan bear kuribi koine apni khan ke first etu janai di ase. Respected ami khan chairperson, Ato Sema Ward 7 chairman, Isor laga prarthana kuri dia ami khan pastor, ENBC, ward advisor, Ward 7 advisor, ward GBs, party AC president, women secretary, aru special invitees, ami logo, ami laga colleagues khan, GBs khan, ward chairman khan, ward large members, sob khan ke first is apni khan sob ke khushi janai di ase. Aji ami khan victory celebration program te ami khan, ami ke time dia toh ami olop lamba kobo hoile bi ami poila election laga nohoi kine ami kineka Medziphema tu town hoi jaise koine itu hua laga story olop short para ekta duita koi dibo. Apni khan kunba poila para ahi kine thaka khan tu kunba jani thakibo hoile bi bishi bhag tu najanibo. Kineka ami khan Medziphema tu town hoi jaise. Ami khan sob jane, Nagaland te jiman municipal council ase, itu tai nijer municipal council, tai nijer ulai nohoi, sob bi ekta bosti para first te ulai bosti laga naam cholai kine aste para itu second step te ami khan town banai kine aha laga ase. Itu nishina ami khan Medziphema bi poila ami khan sob Medziphema koine cholai thake, town alag, village alag, eneka nohoi, sob manu Medziphema koine cholai. Eneka aha time te ami khan state government, ami khan state pa tu 1963 te ami khan India government logote state paise. Itu piche te 1964 te agri department ahi kene ami khan bosti manu khan logote mati mangise, development kuribo karne mangise. Itu time te ami khan laga forefathers khan tu tai khan la vision bishi bhal thaka nimite government logote bi tai khan tie up kuri kene government logote deal kuri kene government tu mati kinibo koine bosti manu ke mangise. Itya itu mati khan tu itya apuna khan itya ward 7 itu khan ward 6, ward 8 itu khan olop touch ase, itu khan te ase. Itu khan tu pura jungle jungle thakise hoile bi itu time te ami khan forefathers tu itu khan government ke dile government develop kuribo, develop kurise bole government tu ek din nohole ek din ami khan Medziphema bi improve hobo, city hobo, town hobo, eneka vision thaka nimite ami khan forefathers khan tu mati tu government ke dise, government ke dia time te government tu ami khan ke bosti elders khan, forefathers khan ke tai khan laga mukh para apni khan ke government service bi apni khan ke dibo, apni khan ke pura likha te bi apni khan ke modot kuribo, aru apni khan ek din town hoi kene city bi hobo koine tai khan ke bosti manu elders khan ke koa nimite tai khan mon khushi para mati kinibo koine aha bi 1058 acres te 50% ami khan donate kuri kene government ke di kene aji government cholai kene agri department logote ahi kene department kiman ta itya branch kiman ulai jaise, itu state laga under te negotiate kuri kene iman 20 something department ahi jaise. Itu upor te ami khan kile itu ward 7 te ami khan khara kuribo koine decide kurise, itu laga bi ami olop highlight kuri dibo. Ami khan Medziphema first te town thaka nai, itu time te ami khan khali Medziphema koine department bi kam kuri thakise, staff khan bi kunba ahi kene buhi kene government service kuri kene ahise, ahi kene kunba expire bi hoise, kunba wapas bi retirement hoi kene kunba wapas jaise, kunba tu Medziphema ke charibo napari kene yate settle hoi kene outside te mati kini kene boha laga eneka ami khan Medziphema tu sob Naga tribe kiman ase sob bohi ase koine ami bhabna ase. Itu time te ami khan laga leaders Baba Dosau aru Baba Aya itu khan time te ami khan tai khan mon di kene ami khan ek din nohole ek din ami khan town banabo koine tai khan 1984 te ami khan town, ad hoc town council koi kene tai khan mili kene kurise. Itu piche te ami khan aste aste hoi kene manu population olop aste aste uthi jaise. To ami khan 2005 te ami khan municipal town council full fledged pai kene ami khan town tu full fledged pai jaise. Itu time te bi uncle Dosao aru Baba Dosao aru Baba Aya tai khan mon di kene leadership, tai khan laga leadership niche te town cholai kene ahise. Itu ward laga naam khan bi ami khan ward nota ase, nota ward bi ami khan di kene ase. Kunba ward tu nijer laga ward naam bi najani kene thakibo hoile bi, I hope this time sob manu bi ward la, nijer la ward la naam janise koa tu jani paise koine ami biswas ase. Ile mane apuna khan sob program te nijer laga ward naam bi likhi kene thaka dikhi pai ase, etu karne khushi pai ase. Ami khan age te bi etu ward laga naam, nijer ward naam ki dise etu cholai kene jaile bishi khushi pabo. Ami khan ward 9 bhitor te ki karne etu ward 7 tu ami khan bosti manu choose kurise koa tu, etu apuna khan ke chipabo, nohole bi apuna khan ke apuna la right ke kotha kuribo naparibo. Ami khan land owner la etu ownership loi kena apuna khan ke fight, apuna khan ke chipai dibo, etu laga nohoi. Kintu ami khan laga forefathers khan poila tai khan la vision bishi bhal thaka nimite apuna khan bi ahi kene etia Medziphema dikhi ase. Nohole kunba tribe, kunba manu tu Medziphema kote ase etu bi najani kene bi thakibo pare. Kintu tai khan la vision bhal thaka nimite ek din town hobo, city hobo koa tu etia town dikhi pai ase. Etu nishina ami khan ward etu choose kuria tu kile mane ward dusra khan te government la mati komti ase. Sobse ward 7 etu tu government employment khane ase, baki apuni khan kun bi permanent settle nohoi. Etu karne ami khan yate ekta candidate di kene ami khan laga forefathers khan tai khan la vision thaki kene ek din amar khan bi town hobo koine etu thaka te ami khan bi town planning kinika jai ase aru kinika development jabole activities khan kinika jabole ase, etu khan ami khan bi bosti te thakise koile etu khan najana hoi jabo. Etu karne ekta seat karne ami khan bi fight kuribo koine ami khan etu ward tu choose kurise. Kintu ami apuni khan age ami koi di ase, etu ward te ami khan democracy ase, apuni khan jabo koile bi ami khan rukhabo naparibo. Kintu government la guideline te jaile hoile bi this time tu apuni khan ami khan laga mon dukh, ami khan laga dukh sukh khan jani kene ami khan village council para decide kuri kene ekta candidate choose kuri kene dia, etu apuni khan respect kuri kene tai ke welcome kuria, etu nimite ami on behalf of my village laga naam para bi apuni khan ward members khan ke aru ward chairman, specialist ward chairman aru tai la colleagues khan ke bishi thanks janai di ase. Ishwar Jehovah ke respect kuri ase. Mister Chairman, amar official candidate unopposed pra elect kura laga victory celebration te GB chairman aro ward 7 te leaders kiman aise, amar political party alag alag pra ahi kena jama kura kiman jon aise, sob logote Ishwar nam pra apne khan sob logote salam janai di ase. Aro ahi kena victory celebration te jui dia tu ward 7 karne bhal hoi jabo. Aro manu duma dum election juja ase, hoile bi ward 7 tu hoile tu ekdum mon milap kuri kena amar Medziphema village pra amar madam Sevino Vitsu Nakro ke elect kura ama khan tu bishi party bi bishi khushi paise. Amar madam aro tai mata duijon to ekdum sundur ase. Aro ami bi tai duijon sai kena tai duijon nishina face bodoli kuribole parile kuribole ase, na pari kena ase. Aro energetic aro leadership to hoile apna khan yate tai ahi kena apna logote samila kuri kena ward 7 te hoile tu government facility ki pabo, Etu para bhal hoi jabo koi kena asha kuri ase. Etia ami khara kura tu ami Five Ghaspani tu on behalf aro asol tu amar Honorable MLA Zale Rio aro amar party on behalf of te bi khara kuri ase. Amar MLA tu yate ahi kena present kuribole koshish kuri thakise. Hoile bi yate tu jiti kena asini para ase. Hoile bi tai ama NDPP whole entire Nagaland te NDPP laga candidate tu ulabo lage. Aro bhal para mili thakibo lage koa para tai aji yate ahibo para nai. Etu para candidate ke and family ke ami on behalf of party aro amar MLA buduli para apna khan ke request kura ase, ahibo na parle bi mon chinta nokuribi koi kena request kura ase. Amar NDPP laga yate amar Minyiphume village para ulai dise, etu para amar bi bishi khushi pa nishina. Etu khali nohoi, etia unopposed para ulaise. Hoile bi etia atta jaga te hoile tu contest kuri ase. Etu karne Ward 7 te unopposed para ula nishina. Apna khan khushi kura nishina. 8 ward te etia tu candidate kisim logote ama khan buji ase. Etu para Ward 7 te kiman jon yate thaki ase, ami apna khan logote appeal kura ase. Ama NDPP atta jaga te juja laga yate Ward 7 te bi tate jai kena modot dibi koi kena ami request kura ase. Kile mane yate khushi pa nishina tate bi ulai kena tai khan team bunai kena eke logote government bi MLA bi khushi hoi kena development tu anibo lagibo. Etu para hi koshish kuri ase. Kunba tu najani kena hoile bi by mistake nohoile bi bahar laga injection mari kena noha tu rasta tu najabi. Kile yate unopposed para ula nishina yate kiman jon ase etu khan sob amar 8 ward te jai kena modot dile Ishwar bi khushi pabo, party bi khushi pabo, aro future te bi 7 ward te thaka manu sob ahi kena atta ward te le bishi kam kuri dise koa tu le ama khan party bi khushi pabo. Etu karne enika modot dibi koi kena request kura ase. Dangor ghas etu dikhi ase ama khan sob. Etu tu amar Minyiphume village ase. Khuri etu. Etu niche te ama khan garam jaga te hoile bi thanda pai. Aro etu chari kena bahar te jaise koile gham te hoile tu bohibo na pare. Etu nishina amar Minyiphume tu village ase hoile bi manu ke town ke etu Ward 7 ke morom kuri kena tai khan enika bhal para bhabna kuri kena yate thaka manu unity karne ahi ase koise etu chairman tu. Etu nishina etu hisab te hi manu logote mili kena age bari jaile Ishwar bi khushi pabo, apni bosti manu bi Ishwar para blessing bishi dibo koi kena ami part etu leaders khan logote village council GB khan kiman ase etu khan logote request kura ase. Thank you, President. Ete amakhan next speaker ke matibo. Megazo Mino. Megazo Mino Kate kuna. Tai Central Women Organization la secretary ase. Etu time tu madam ke di ase. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase. Moi khan aji din bi bishi morning te tu gorom hobo na ki bhabise, hoile bi iman bhal din di kene thanda para bohi kene iman moja para aru manu khan, apuni khan ward manu khan bi aru dusra manu bi ahi kene iman jama kuri kene thakia tu dikhi kene bishi khushi pai ase de. Aru respect kuribole laga moi khan respected chairman aru respected pastor, respected NDPP president and his colleague, aru yate kiman jon ahina ase, sob ke respect di ase de. Moi tu, moi la ward tu hoile, moi bi Medziphema manu ase, Medziphema town laga ase. Moi la ward tu ward 1 te ase. Aru moi tu hoile tu moi khan laga Medziphema pra, moi bi born and brought up from Medziphema ase de. Aru ward 7 te tu hoile tu moi etu ward 7 manu khan ke aru village authority ke moi thanks dibole mon ase. Kile mane village authority bi etu tai khan laga ward etu tu tai khan ke chance di kene etu moi khan ke etu ward moi khan ke dibi na, moi khan bi yate ekjon rakhibo koine tai khan aru khali ekjon ke bachi di kene Saving ke bachi dise. Etu pra village authority ke bi thanks di ase, aru ward 7 manu khan bi apuni khan sob ke bi thanks di ase de. Etu Saving tu hoile tai moi laga chukri nishina ase, bacha ase, aru Matsi hoile bi tai la mota, Abitsi hoile bi tai duijon bi, duijon bi moi la bacha nishina he ase. Etu pra tai duijon tu hoile tu young ase, hoile bi duijon bi well qualified ase, paribole laga manu ase de. Aru tai duijon kiba jai thakia time te thik pra kura nai koile tu kon noko hoile bi kobi, moi ke bi hoile bi apuni khan log kurise koile, "Tai duijon tu tate thik nohoi ho, apuni khan advice dibi na," enika bi koile bi eku nohoi. Moi ki koile bi tai duijon bi moi la kotha tu mani thake. Aru tai duijon tu hoile young ase, hoile bi huge responsibility bukhi na ase. Ekta ward 7 laga ama, ward 7 la baba hoise de. Etu pra apuni duijon bi etu mon te rakhibi. Aru hoi, sob manu bi eke nohoi, ward te thakia tu kunba tu dukh sukh manu bi thake, kunba tu dukh sukh nohoi kene aram pra bi thake. Aru etu ward tu hoile tu government employees khan he bishi ase. Hoile bi enika hoi thakile bi kunba tu government employees hoile bi fourth grade nohoile bi enika family dangor hoi kene dukh sukh pa bi thake. Etu pra dukh sukh time te bi apuni duijon bi etu khan ke bi sai dibi. Aru manu bimar hoile nohoile bi murile enika time bi apuni duijon tu etu khan bi bhal pra sabole lage de. Moi etu apuni duijon ke request kuri di ase. Aru special thanks tu hoile ward 7 khan ke aru village authority ke di ase. Kile mane apuni khan pra moi khan NDPP party ke support kuri kene uncontest ekta bachi dia pra moi khan bishi khushi. Moi khan la MLA bi khushi pai ase. Moi khan Medziphema town te 1 to 9 ase. Sob jaga te duijon, tinjon, charjon, kunba ekta te tu charjon bi jai kene juji kuri ase. Hoile bi yate tu hoile bi juja juji bi nohoi kene uncontest ulai dia tu apuni khan pra moi khan laga party naam tu sundor banai dise de. Etu pra once again thank you, big thank you apuni khan ke aru di ase de. Thank you so much. Sob yate ki nimite ahise, ama khan sob jani ase. Etia ama khan time tu etia ama khan la notun elected member, sob manu tai la awaz hunibo nimite, kotha hunibo nimite aha la hobo. Etu pra etia with all respect, etia ama khan time tu ama khan la Madam Savino Vitsike de, tai ke time di ase, ama la notun Ward 7 la elected member ke tai ke time di ase. Good evening to you all. Respected Chairperson, respected Pastor ENBC Medziphema and Ward 7 Advisor, respected Village Council Chairman and colleagues, and Jubis Medziphema Village, respected AC President and colleagues, and Secretary Central Women Organization and colleagues, respected honored guests, respected ward elders, and to all the esteemed residents of the community, ward members. Thank you all for gathering here today. First of all, I give thanks to Almighty God for this wonderful time. I myself, Savino Nakro, stand before you as an elected member, tenure for 5 years. which have given an opportunity for women to serve for fair representations and including women in decision making regardless of our gender. Moi aji yate khara kuribo paria tu ami laga village, Medziphema village pura moi ke morom kuri kene moi ke support kuri dia karne moi aji yate khara ase. Etu karne Medziphema village ke bishi thanks di ase. Sob Medziphema village sob ke bishi thanks di ase. Aro Ward 7 khan bi Medziphema village logote cooperate kuri kena kun bi ahi kena moi ke oppose na kuri kena aji moi ke unopposed candidate te olabole dia karne bi Ward 7 khan sob ke bi bishi thanks di ase. Aro NDPP party khan bi moi ke bisas kuri kene moi party ticket manya nishina party ticket bi moi ke dishe. Etu karne party leaders khan sob ke bi thanks koi di ase. I also take this opportunity to thank Government of Nagaland for giving us women a chance to stand on the same platform as men in decision-making process. Having the privilege to be born and brought up from here itself, that is Medziphema village, this is my hometown, and I will truly and genuinely cherish it by giving the best effort. I am someone who has been deeply rooted in this community. Therefore, I can relate to the challenge and opportunities we face. I believe that you and I is the foundation to drive change and development in a ward, town, and village. Moi yate ward te ahi kene elders aro leaders khan logote kotha baji kua time te, yate ward te tribe 11 tribe opor nishina thake koina moi khobor paishe. Aro tribe alag alag hoile bi tai khan bhal para cooperate kuri kene thake aro mili kene yate government primary school upgrade nohoile renovate khan bi kurishe koi kene hunishe. Etu huni kene moi bi bishi khushi pai ase. Aro in future, even I, in whatever possible way, I will contribute what I can for this government primary school. Aro moi etu Ward 7 te ahi kene sai tu moi sa time te moi laga sabse age bhabna, sabse age priority tu community hall ekta banabo lage koi kene bhabna ase. Etu para Isor morom kuri kene government side para rasta khulishe koile moi community hall ekta kuri dibo koi kene sob colony manu age te koi di ase. Most of the time, it is through Municipal Act that paved the way for progress and improvement within towns. It provides ample opportunities, schemes towards growth and development to moi khan laga inhabitants laga contributions bi bishi important ase. Each of us possess unique potential. So, if each person brings their own strengths and perspective to table te anishe koile, our deserved talent within a members can surpass what any singles could not accomplish alone. In this way, where everyone contribute are valued, then we can shape a brighter future for our locality. Then we can shape a brighter future for our locality. As humans, sometimes mistake is inevitable, but it's okay to give feedback. What if we strive to do this in a better way, avoiding hurtful actions and cruel words? Instead, let us focus on finding solutions and lifting each other up with kindness and understanding. Lastly, I urge all of us to join hands in this. endeavor, I alone cannot do much. It is only through our collective efforts that we can achieve the progress we envision. Let us move forward with the spirit of cooperation and unity, finding solutions of dwelling on problems, and build a bright future that we can all be proud of. I also extend my heartfelt gratitude to the ward members of each and every one of you for your time, your support, and your belief in our shared visions. Thank you all once again for this incredible honor. Let's move forward with unity and determinations. Thank you. Etiya ama apuni khan ke kobo pare de kotha kobo napare ni kobole ahi. Bura bi bura hoise de. Apuni khan ke paro hoile. Ami bahar jale English kobo, yate tu nakobo. Ami time te tu Nagamese bi nai. Ami 1942 te jonom manu. Etiya 82 year jai ase. Isor para ami bishi morom kene etiya to world te bi bemar berai ase. Sob Jerusalem bi dubai jai ase, Egypt te bi jai ase, Gaza te bi jai ase, sob te jai ase. Apuni ke Isor laga naam dangor kuri ase. To, jodi tuma eneka kuribole vision tu baba khan tu dekha nai. Ami tu etiya tu khushi paise. Poila chairman ami, etu khan tu ami ba dekha nai ase. Koise hoile bi tai nokoa khan ami kobo. 1964 nohoi, ami khan tu 60 te agreement kuribole kotha hoise. Ami bi etu tip maria manu ase de, etu. Aro mati tu 1000 laga dangor point tu di kene di ase. Dam tu 2 lakh ase. Eneka para free di ase. Medziphema town aro hospital, high school sob donation dam la lua na de. Sob lua na, etu karne olop tu loise. Etu karne Isor morom dia laga gift dia tu ama khan aji koi dise. To etiya election ahibole ama khan sopon bi nai. Naga laga NNC laga army ase ami. Pakistan te bi jaise, 63 para jai kene larai lagai kene Burma te India ke larai kore ami tu moria nai etiya bi amar sathi khan sob morise. Naga manu full mon di ase. Etiya tu fashion bishi hoise, India bi eneka ase. Ami Andaman Nicobar te jai tu India manu eneka pai kene ja dukh sukh ami dikhi. Apuni khan bi jaile dikhibo. Mamuli nohoi. Mane Naga manu Isor para etiya aram hoi ase. Naga laga mati tu hills tu phul nishina ase de. Jerusalem jale pathor nishina dikhi. Ekku nai. Gorom bi gorom. Etiya bi larai tu bishi ase. Hoi jase. Etiya ama khan state eta paise, Naga manu jara India ke larai thaki ne. State pai kene etiya lahe lahe kene India bi sorom para rasta khundi di ase. Foreign manu logo kotha koi ase. Foreign manu tu eneka koi ase. Kile eneka hoise bole? Ami tai rasta khundi ase. Tai laga ke modot di ase. Ama khan najane. Hoile bi Isor tu jani ase to. Isor para prarthana kura para ami khan etiya Naga manu thik thak etiya bi hoi ase. Sundor bi sundor ase de, ami hosa kobo. Kobo bole ami aji etu kobole meaning bi nohoi to. Hoile bi bishi dikhi kene khushi pai. Ami program bi najani kene bohi kene etiya thik thik hoi. Etiya Medziphema town te election ahibole, nine ase ward. Maki khan tu charta pasta ase. Ami tu four te bi ase, one te bi ami jaga ase, veterinary te bi ase, sob te ase. Sob state te yate bhal ke banabi, agri headquarter koribi, worker field tu Pungwa, Chinese school te koi, sob bhal ke koise, Naga manu muk tu dangor hoise, sob dhoti dirty hoi kene Lumami te jaise, veterinary college tu Dalu ke jaise, chuti hoise. Etiya ama khan thaka khan laga hoise de, ami kowa tu. Etu para bhal ke Isor ke duri kene thakibi. Nohole Isor nohole ama khan tu naparibo. Ami Isor para bachi ase tu janai dise de. Etiya ama khan development tu kuribole kuribi. Aro ki kuribole ama khan tu etiya mon te dibi. Hoile maki khan tu ami Bible puria tu maki khan tu mota niche te thakibi. Upor najabi hoi ro. Etu para first time sa Medziphema nadibo, aro mukut tu bi nadibo koina Jisu likhai ase. Etia olai dise. Etia tu paria khan tu uthi ase. Hoile bi case bishi ahibo de. Etu tu Isor pra dhuri kena thakibi de. Maiki mota case bi hobo ward ward te. Aro jomin laga ama khan tu Medziphema town tu sob ama khan village te ami hate ase kagos te. Bana etu khan tu bhal kena saile de Naga manu tu map sap na thaki ne juji thake to. Isor para thik thak thaki ne etu khan tu mili thaki de. Nohole tu etia maiki khan tu etu bujibo napare to. Oi, development ahile kuribo, kuribi. Hoile bi Isor laga kotha para nathakile naparibo. Etia tribe khan sob thakibo lage, ami khushi pai kene girja khan ke bi ami SDO khan ahibo dibo, kiba dibo de ami sob phone kura ahibo para kuri dise to. Etia etu shuru hua tu agriculture minister Khoska aro Pherima te CY thaka tu Khanikar, etu khan ahi kene yate khuli dise 64 te. Etu para Ghaspani, Ghaspani, baba khan tu, ami baba khan tu eku najane, Naga kini najane, ghas para pani diya tu etu nohobo kore. Amar uncle moi dujon gaonbura, 63 te gaonbura koya dujon na, petition loi kene etu aji tu sob sign tu bon kuri kene, etia tu Medziphema hoile bi, etia tu koba tu Ghaspani koi thake. Etia tu nokobi na koile bi, generation bishi koi kene ahise to. Etia apuni khan aha khan tu najane. To ami tu gaonbura kora bi 51 mission hoi de. 73 te ami shuru hua logot etia saria nai. Aro foreign te ase, court tu rula ase, nation delegate with the Jerusalem. License ami ke di to. Ami tu missionary khan ke dangor koise. Hoile bi ami tu etu buji kene biya nokoribo. Mati eta he hobo. Bacha khan ke prarthana, ama Naga karne prarthana kuri, eneka thaki ase de. Sob manu bi Isor ke prarthana kuri thakibi. Isor prarthana kurile mati para bi paribo laga dibo, eneka ase de. To ami aji ahi kene bohibo napare ase. Etu khan olop olop koi kene apuni khan sob ke jana bole ase. Amar sathi khan bi nai etia. Aru manu battalion company thake, ami aru kotha bi jane, Sema kotha bi jane, Kuki kotha bi jane, Boroma kotha bi jane, Khutani kotha nohoi de. Hoile bi ek bar mini bar morile bhutabo. Eneka ase. Jun jaga hoile bi, Isor para kiba bhabna hoile sob pari ase de, koina ami apuni khan yate thaka manu eke family hoise koina janai dise de. Praise the Lord. Baba ke, tai la knowledge, tai la wisdom ami khan ke share kuri dia nimite bishi thanks, aru Isor para baba ke aru morom kuri dibo. Etia ama khan program last pale ahishe. Program tu ami khan ses kuri na moi ama khan la speaker khan, ama khan chairman akoba loina, ama khan last baba para ki kotha koise, apni khan sob ke bi bishi thanks di ase. Apni khan bishi bhal bhal kotha koise. Ward 7 lote mili kena jabole la vision alag alag ama khan la candidate para bi, ama khan la member para bi, tai la vision ama khan ke share kurise. Party leaders khan para bi bhal bhabna dise. Moi la forefathers khan para enia ekta kisa koa moi hunise. Ama khan manu lote mili kena bhal age jaise koile toh, after 15, 20 years bi ami khan will have a good memory. Hoile bi ama khan nimili na age jaise koile toh, 20 years, 30 years hobi memory eku nathakibo koise. Life te khali regret he thakibo koise. Aru ama khan bi mili kena future te ama khan bi bura buri hoa time te enika Isor morom para aji ami khan sob witness kurina baba ke dikhise 80 plus years. Enika punchibo na punchibo najane. Hoile bi punchile ama khan bi enika kisa kobo toh. To enika hobole dibo kona etu biswas te ama khan etu program toh ses kuribo. Ama khan la member aru tai la family para ekdam special feast arrange kuri kena ase. Etu nimite ama khan sob mon ekta kuri kena program bi bhal bhal lobole para nimite program nimite bi thanks Isor ke mangibo. Aro ki feast arrange kurina ase, etu feast bi Isor ke blessed kuribi koina ama khan sob ekta awaz kurina ekelogte pratna kuribo. Aro kun last kure, ama khan tai logote he amen kuribo de. Hallelujah. Morom thaka Baba Isor, apuni laga kam iman bhal ase. Yate apuni laga bacha khan para mon bhitor para apuni ke dhanyabad di ase. Baba Isor, etu laga prithibi upor te apuni laga bacha khan olop time thaka time te apuni laga icha te he thakibole mon thaka laga instruction ase Bible te. Etu laga hisab te Baba, understanding aru unity laga kam tu aji laga din ase. Ama khan etu laga lesson dikhi kena atma tu uthai di ase. Aru mangso wali bi lesson pai ase. Etu bi sob para clear kuri dia laga blessed hour ase de Baba. Aru na Baba Isor, amar channel yate Isor apuni laga bacha khan para gyan kuri ase. Enika laga samay bhal tu, oh Baba, apuni para ama khan Na. Ama khan laga yate thaka Isor laga bacha khan Ward 7 te kun leadership hoi kena jai ase. Tai laga life upor te, family upor te, aru moreover public khan Isor laga madad para thik thak hobole dise. Etu nimite yate apuni laga bacha khan sob mon mili kena apuni ke he dhanyabad pahunchai di ase de. Baba Isor laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Kha la venue tu etu arrange kurina ase, etu para apni khan sob bi comfortable hoina jai kena kha la tu shuru kuri lobi koina apni khan ke janai di ase. So guys, finally the program is over and now we'll have food. Khana to parega na guys. So guys, see? Oh, my father got the meat. Kara sunjuli la. So now it's food time. So ending with a special food. Thik khabi aunty. Bishi khabi de. Aro khabi, sob. Only. Welcome them. Hi. Bhal na bro? Bhal bro, khabi, thik thak khabi. Hoi, bhal. Etia olop bohibo etia na. Bro, etia ahibo de. Ekো nai, etia ahibo de. Thank you. Wow, it's a special dinner. It's a feast. This is the farmers hostel. Chokadar brother, thank you. Ki thabi aunty? Munzo, any message? Do you want to speak? Chalo, chalo, khobor khabi. Bishi bhal banaise. Ano thik thak khabi de. So she is the candidate. So guys, finally the program is over and now I'll be having food and I'll be ending my video from here. And it's my humble request to each and every one of you to please subscribe, like and share this video. Thank you. Kuknalim and Jai Hind.